Ében, bonsoir tout le monde et bienvenue cette semaine dans cette émission i apèl Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu, où nou sa parl d'humour. Oui, nou sa parl d'humour. En tout cas, aujourd'hui, nou sa ri in pé, nou sa ri in pé. Mi diré pa pour l'occasion que nou na pa l'habitude de rire sur Kanal Austral, mais ce soir, nou ri de façon plus organisée. Voilà, voilà, il y a un rire organisé chez nous parce que nou resoi quelqu'un, un humoriste, hein, i apèl Jean-Luc de son prénom, Chabot de son nom. Li lé avèk moin isi, vêtu à l'ancienne. Koman i lé, monsieur Chabot ? Bonsoir. Bonsoir. Chabot. Jean-Luc Chabot. Oui, hein ? Jean-Luc Chabot. Jean, humoriste. Oui. Devant les Réunionnais. Oui, sa fé kan mèm in bout de tan, hein ? Ah oui, sa fé 20 an. 20 an, hein ? Ouais. Moin la fé le festival de l'humour é bonpé de sèn, tousa, é... Ouais, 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 ouais. Hein ? 20 ans dans l'humour, hein ? Dans l'humour, oui. Ében, èske i pé dir ke ou fé ri tout le moun otour d'ou ? Ben, na sèrtin i èm, mé an se moman, kom na bonpé de pèrsone i di amoin, kan mi revien, kan mi revien, ben la, mi di, bon, ben, ma ékri dé nouvo sketch, ben, mi relans amoin pour le public. Parske ou koné, a in sèrtin moman, isi, la vi lé tèlman dir, lé jan lé strésé, in moman, lé jan i vé rir in ti pé, ouais. É voilà, ben, mi di, ben, mi relans amoin. Ah, mé Jean-Luc Chabot, oui, hein, ke mi apèl Jean-Luc Chabot, hein, é ou la poin la tèt du komik, ou. Contrairement à quelques artistes que je connais, mé Didier Mangay, par exemple, salut Didier, Maroni, par exemple, hein, salut Maroni, ou bien d'autres artistes ou na vréman la gueule de l'emploi, quoi, hein. Ou la poin la sèt gueule de l'emploi la, hein, ou lé monsieur tout le monde marche dans le chemin. Qui n'aurait pensé que Jean-Luc Chabot, c'est un humoriste qui fait rire tout le monde, hein ? É koman ou fé pou konpansé, mi diré, ce petit côté un petit peu, cet handicap, il faut dire, parce que oui, kan ou voi Mangay, kan ou voi Maroni, rienk ou gard azot, ou ri. Sé vré, sé vré. Mé aou, ou doi alé in ti pé plis dan l'expression corporelle, dan le texte osi, hein. Fé in pé plis sévèr. Ouais, ouais. Koman ou fé pou konpans tousa ? Ben, ou koné, avan, moin té jenn, moin lavé mon papa té rakont anou dé zistoir ke moin té ékout sa, mi di, ben, sé in trik ke mi gingn fé in afèr. É apré, avèk le tan, moin la dékouvèr, mi koné pa si ou la koni, Lolo avèk Ti Paul. Oui. Sa la inspir amoin osi. É, ben, fur é a mezir, apré, moin la vi Daniel Vabois, tousa, mi di, bon, ben, poukoi pa fé sa in zour ? Ben, é apré, moin la komans rakont in zistoir, ben, la pas konmsa, é tout demoun i di amoin, ah, ou lé bon fé rir la guèl. Ben voilà, ziska zordi. Ouais, ouais. É donk, ou fé rir la guèl, mi repran nout ékspresion, hein, avèk dé tèks. Oui, dé tèks, ke ou ékri ou mèm. Sé moin mèm ki ékri. Oui, oui. Oui. Hein ? Mi ékri, mi fé la miz an sèn, é ben voilà, é ouais. Alor, di amoin alor, Jean-Luc, mi apèl aou Jean-Luc, hein ? Ah, mé bien sir. Ah, moin sé Jean-Claude. Bien sir, ouais. Koman ou fé ? Koman ou fé kan ou ékri sé tèks-la ? Kosa i revien ? Kèl tèm i revien ? Lamour, le travay, oubien sinon, eskiz amoin, moukataz ? Ben, dan lansanm, na tout. Na tout ? Na tout. Parske défoi, mi ariv, mi sa in landroi, mi gard in moun la fason marshé, mi pik son fason marshé. Mi gard lot, la di in blag. Pétèt pa pou zordi, mi ramas sa, in zour kan moin na, bon, moin na linspirasion, mi komans ékrir, ah, mi di sa, mi sa mèt ladan. Ouais, hein, lé konmsa. Ouais, ouais, ouais. É kan ou ékri la, hein, ou ékri an fonksion, oubien sur dé pèrsonalité ke ou èm bien, oubien sinon dé pèrsonalité ke ou profit pou shatié in ti pé dan bann tèks. Ben, sé dé pèrsone ke mi èm bien, hein, dé pèrsone ke, voilà, ou san ou, Kan ou parl d'in politisien, par égzanp, hein, oui, lé pa péjoratif sak ou di, oui, bien sir, oui, sé koi ? Sé parske ou aprésié ali bien, sé pou sa, ben, bien sir, hein, ou shoizi sé pèrsonaz-la pou mèt dan le sketch an fonksion de lintimité k'ou néna avèk zot, oubien sinon an fonksion de, non, non, ben, de sak ou resan pou zot, ou ? Oui, ben, défoi, bon, si zot la di in trik, moin la vi ke i plé amoin, mèm la télé, dé trik konmsa, ben, sé dé jan ke mi vé, mi rèspèk, hein, ke mi vé mèt in ti pé an valèr sak zot la di, ouais, é voilà, i vien konmsa, ouais. Banna la di amoin, sé in ékspresion kréol, sa, hein. Banna la di amoin. Banna la di amoin konmsa ke ou imit in ti pé osi. Oui, mi fé in pé limitasion, oui. Ke ou imit konmsa ? Ben, mi fé mèm Joël Bègue. Joël Bègue. Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé ou na la voi kasé konm Joël Bègue, parske Joël, la, hein, li lé la, sa, la, ou sa la di, mé li rogard anou tou lé zour, li, hein. Oui, oui, sé kèlkin ke mi aprési bokou osi. Moin la fé kan mèm pa mal de sèn É kan li ariv sur sèn, Joël, la, koman li fé ? I fé konmsa, li. Alo, alo, médam, mésyé, madmwazèl, bonswar. É dabitid, Konpran ? Lé parèy, vréman. Lé parèy, vréman. É voilà, é sirtou kan li té fé Radio Crochet, tousa, moin té ékout, ouais. Mé néna tèlman d'ané ke Joël Bègue i fé Radio Crochet, sa vé dir ke dopi lontan ou té suiv tout sé pèrsone-la. Ben oui, oui. Apré, moin la inspiré osi par in vié gramoun Mardé, Gérald Panchou. Ouais, ouais, ouais. Souvan, sé in kamarad, mi vien oir ali, tousa. Ben, mi di, ben, Gérald, mi pé fé in ti pé de voi, tousa. Li di, moin, na poin de problèm. Fé mon zanfan, i déranz pa moin. Ouais. Konmsa. Sa, ouais. É èske ou té shant in ti pé osi ? Ah oui, ben, avan, moin té shant. Ouais, ouais. O débu, avan fé l'umour, moin té shantèr. Dan le tan, sété le group Fête Espérée. Apré, la vni le group Apollonia. Oui. Moin la shant kan mèm lontan avèk zot. Avèk Apollonia ? É apré, oui, oui. Ah, ah, ouais. É apré, ben, in ti bonjour à Bruno osi, hein, Bruno, hein, ki rogard anou forséman. Bruno fine la, fine shant isi, té la, ou lé la, tout, hein, ben, tousa, nou lé dalon, ben, nou la shanté ansanm, tousa. Avèk son banjo. Oui. Ben, apré, ben, moin la fé dé radio crochet osi avan, dé truk konmsa. Ouais, ouais, ouais. In pé d'imitasion de shantèr. Sé prèsk in obligasion kan ou lé imitatèr, kan ou lé komédien, kan ou lé komik, oui, d'èt in ti pé shantèr osi. Ben, na défoi, fo toush in ti pé a tou. Ou konpran ? Ouais, ouais. É, ben, mi di, moin lé pa shantèr profésionèl, mé mi fé kan mèm pa mal de voi, dé truk konmsa. La, moin la arèt in ti pé limitasion, mé la, mi sa rokomansé. Ouais, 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 ouais. É parske moin na dot truk a préparé. Ouais, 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 voilà. I paré ke ou fé dé sketch. Oui, oui. Dé sketch. Alor, Mésyé Mardé, sé ki sa ? Mésyé Mardé, sé in vié gramoun ke mi aprésié ali. Ben, sé in gramoun toultan, bon, li na problèm, dé truk konmsa. Mé voilà, moin la ékri se sketch la dési, hein. Ouais, ouais. É i dat de konbien de tan, se sketch, Mésyé Mardé, la ? Ben, dizon in an. In an a pé pré, ke ou la ékri sa ? Oui, oui. Hein, dakor. Sak mi propoz aou, sé ke moin, mi sava, mi lès in ti kou la plas pou ou, atèr la, konmsa, la, hein. É na François, lé dèrièr lé kaméra, na Chloé, la teknik, de lot koté, o mixaz, laba, hein. Moin, mi sava in ti kou dèrièr la kaméra, sèl-la, ki lé an fas de moin, la. É apré, mi lès aou fé se ti sketch. I apèl koman, Mésyé Mardé ? Dakor, mèrsi. I apèl Mésyé Mardé, se sketch-la ? Oui, i apèl Mésyé Mardé, li. I apèl Mésyé Mardé, oui, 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 konmsa, konmsa, konmsa. Té, mi gingn pa fé sa, moin. Lé bon, mi lès aou tousèl, mi sava, moin. Dakor, pa de problèm. Alé, nou retrouv dan in instan. Bonsoir tout le monde, zot lé bien ? Mi prézant amoin, Mardé Moto, pous tout par dé kalou, Marda, Kisna, ya poulé, nou dé tousa, mé nou lé pa la èk sa. Ah, momon, mi sort Sint-André, moin, moin la travay dir lontan, oui. Mon métié lété soryèr, moin té soign dé zafèr, moin té soign véra èk poulé. Zordi, moin la gingn in don pou soign demoun. Mézami, si zot néna ninport kèl problèm, ézit pa ni oir gramoun Mardé, gramoun Mardé gingn fé in afèr pou zot. Oui, mi gingn fé in afèr pou zot. Si zot néna problèm santé, amour, travay, mèm si zot la fini mor, mi fé lévé, mé zanfan. Médam, si zot voi la nuit, zot bonom i kit la kaz, sort dé boutèy lo rom, i vien pi. Mi gingn fé rovnir ali. Oui, mi gingn fé rovnir ali. Ou voi si li vien pa la, sé moin i vien a son plas. La semèn pasé, néna in mésyé ni oir amoin la kaz, di amoin, Mésyé Mardé, ma ni oir ou parske mon vié frèr néna in problèm. Mi di, kosa li néna, mon zanfan ? Di amoin, li néna bonpé problèm. Di, ma ni oir ou, mi di, ou koné, mon zanfan, si ou la ni parske ou lé la, si ou lé la parske ou la ni, konpran amoin la. Li di amoin, oui, mi di, kosa li néna ? Li di amoin, Mésyé Mardé, ah, ou mèm pé gingn sa. Mi di, mon zanfan, mi travay avèk in vié zansèt, moin. Ah, sé in léspri in pé sovaz, sovaz, é kan i ariv, li bèk kout tèt partou, li, bin. Ah, li grinp si tout zafèr, li. Ah, tout trou li trouv, li rod pou rant dedan, trou d'zié, trou d'né, trou zorèy. Ah, di amoin, gramoun, dan trou la osi, li rant, mi di, mon zanfan, li rant pa ladan, li. Ah, si li rant ladan la, ou la anmèrdé pou tir ali. Bin, in instan, ma apèl ali, pa bezoin, ou la pèr, hein. Di ali tout sak néna pou di. Bin, ma apèl ali, hein. Atansion, ti mord amoin dedan la, toi, hein. Ma apèl ali. Bonzour, bonzour, zanfan. Poukoi déranz amoin la ? Non, gramoun, ma ni oir ou, parske mon vié frèr néna problèm santé. Akoz li pena kapab santé, li pena kapab sant sa morso la, morso kasia volé, volé, pti zoizo, li pena kapab santé. Eta, si li pena kapab santé, fé li pran kou, moin pena narien pou li, moin, ou konpran amoin la ? Bin, zisteman, gramoun, moin pou di aou la, Atann, ma di aou kosa, néna, ou voi, mèm son vié laz la, i ariv ali detanzantan fé tok-tok zenn avèk mon vié bèlsèr. Mé na dé troi zot, li la romarké, sak foi kan li la fini, son zié droit i vien rouz, é son vié matou lèv pi pou rod souri. É donk, si son matou lèv pi, donk dan la kaz la pi souri. Non, gramoun, na pa sa, ou konpran pa moin la. Atann, atann, mon zanfan, mon pou gèt li la. Li nana moto, zanfan, moto. Moto, li, li la poin. Li nana loto, li la poin loto osi. Mé kosa la an pann alor ? Mé sa mèm, mi di aou, son vié matou trap pi souri. Ah bon, atann, atann, mon gèt ali, in. Bin, mon koné ki problèm li néna, zanfan. Ou di ali konmsa, domin matin, lèv domin matin, avan solèy lévé. Pran in gran bin avèk dilo glasé. Apré sa, di ali komans fé démars, prépar dra blan parske li fine ariv si rézèrv. Eh ben, nous revoilà après ce sketch, Monsieur Mardé. Monsieur Mardé. Et c'est un sketch qui dure entre 5 et 7 minutes à peu près. Et mais là, ou moukat panda la, hein ? Non, non. Mé ou lé in ti pé kokas, comme on dirait, comme ça, i di sa, hein, kokas, hein ? Oui. Ouais, mi anploi in mo fransé ke défoi i itiliz pa tro, hein ? Eh ben, kan ou ékri sé sketch konmsa la, hein, oui, ou pran sa koi, avèk in ti pé, ou puiz in ti pé avèk tout le monde konmsa, avèk in moun la di sa, in moun la di sa, in moun la di sa, épi apré ou mélanz tout sa, ou fé in ansanm avèk tout sa. Konm in zanbrokal, konm in zanbrokal, mé in zanbrokal organizé kan mèm, hein. Parske ou la déza vi in grin zariko rouz dan in zanbrokal, néna a droit, néna a gosh, lé pa organizé ditou. Alé, vot, lé organizé, hein. Mèrsi. Voilà, voilà. Out mizan-sèn é tout sa, tout sa lé réfléshi, tout sa lé travayé. Oui, oui, ben, mi pran du tan a travayé, a kalkilé koman mi sa ékri sa. Mi viz amoin, dizon, in sizé pou komansé. Ouais, ouais. É apré, mi rasanm tout lé ti trik konm nana é mi mèt dedan, ouais. Dakor, alor, hein. É dé sketch konmsa, ou na, konm on diré an bon kréol, in ta avèk in paké. Oui, moin nana. Konbien le paké ? Moin na 50 kayé, moin na. 50 kayé de, ouais, 50. Koman ékri. Ouais, ouais. Dopi 20 an k'ou ékri ? Ah oui, dopi 20 an. Èske ou retien ankor lé sketch k'ou la fé na lontan ? Ben, na sèrtin mi koné, sèrtin mi koné pi. Ouais, ouais. Fo bien regard, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Oui, ou la di amoin konmsa talèr, kan nou té nou dé laba la, parske banna laba, tann fé sosis frit, tann fé brèd, lanti, rougay tomat lot koté avèk koton mili dedan. Sa, koko, sa, tann fé sa laba. Ah bon ? Ben, ou voi sa, hein. Kan nou té nou dé ou té laba, hein, ou la di amoin konmsa ke ou tann prépar in spèktak. Oui, moin antrinn prépar mon spèktak. Si ou parl amoin in ti pé de se spèktak-la. Ben voilà, ben, mon spèktak, bon, moin lé antrinn préparé pou fé la sèn bientôt. Ouais. É mi viz in ti pé lé fèt forèn, lé diné dansan, apré, bon, ben, in ti pé a la télé, tout sa. Ouais, ouais. Voilà. An sak i apèl an one man show, sétadir ke ou lé tousèl sur sèn. Tousèl sur sèn. Ou la poin d'ot pèrsone avèk ou, la ? Non, non, non. Ouais, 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 ouais. Pou linstan, non, mé mi travay tousèl. É apré, pétèt pli tar, mi koné pa. Ouais. É ouais, ouais, atann, ti kouvèrtir marmit laba, koman i fé dézord la, hein, ben, hein, i atann anou in instan, nou sava, nou la, hein. Ouais, ouais, ouais. É kan ou fé bann sèn konmsa, kan ou lé sur in piès la, ou lé du genre être le comique qui est avec son public et tout est noir derrière, rien du tout, ou bien sinon quelques meubles à l'arrière, quelques babioles à l'arrière pour donner une impression théâtrale de bann sketch. Ben, la, konm se soir la, mi voi lé super, parske vréman, ou san ou, sirtou Kanal Austral, ou san ou vréman, ou lé shé ou, é ou lé alèz, tout le moun i mèt aou alèz, é di amoin, lé koman, François, i mèt aou in pé strès, hein. Mé normal, François koné, sé le profésionèl de la télé, hein. Sé normal, li fé son travay, ouais. Voilà. Mé sinon sa, ben, mi èm la dékorasion, lé super, é o kontrèr, si na d'ot konmsa, lé super, ouais. Alor, pou revenir o spèktak k'ou lé antrinn préparé la, ou na dé dat oubien sinon pa ankor défini lé dat aktièlman ? Non, pou linstan, moin na pa ankor de dat, é moin na dé kontak ke mi doi avoir bientôt. Dakor. É ben voilà, ben mi atann. Sé in spèktak konplé. Oui, konplé, hein, in pé plis d'in èr, avèk 1 èr, 1 èr é dmi. Tousèl, 1 èr, 1 èr é dmi, avèk tousèl sur sèn, é la ou rakont zistoir mardé. Zistoir, na tout, na zistoir ki san ankor dan la... Ah, moin na zistoir Tikok, moin na zistoir mardé, moin na zistoir profésèr, moin na kan mèm bokou. Ouais, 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 dakor, alor. Voilà. Tout zistoir pou, konm on di, sé nou fé rir la gèl. Ben oui, ben oui. Voilà, voilà, voilà. Mé fo nou rir in ti pé, ou konpran ? Sinon, ou koné, konm la, ou koné, nana, ben, se problèm latak, tout sa. Vo mié nou ri in ti pé, AVC, zistoman. Ouais, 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 ouais. Bin, vo mié nou ri in ti pé, nou koné, tir le strès, na tèlman de shoz a péyé, ou konpran ? É voilà. Dakor, alor, OK, alor. An tou ka, mèrsi bokou, in. O kontrèr, sé moin ki romèrsi aou, in, mi romèrsi Kanal Austral de fé vnir amoin isi, lakèy lété shaléré, tout le moun lé zanti, mi èspèr ke nou nora dot ankor, in. Oui, bien sir. É sak vréman, mi trouv lé super, ou fé konèt vréman bonpé d'artis, é na bonpé lé dan lonb, mé gras a sèt télé-la ke mèm moin, zordi, i fé amoin plézir, i fé amoin sho o kèr de vnir isi, shé ou. Ah. In, mi romèrsi ankor mésyé Jean-Claude. Ah, in ? Mésyé Jean-Claude. Mi apèl aou Jean-Luc, apèl amoin mésyé Jean-Claude. Jean-Claude. Sé koné ant nou dé ki lé pli vié la, in. Mé nou dira pa banna, in. Di pa banna, di pa banna, in. An tou ka, nou fé an sort ke nou rotrouv anou in ti pé pli souvan avèk plizièr de sketch isi, ou la promèt amoin sa, ke tanzantan ou va vnir shé nou pou prézant in ti pé sketch. É i va fé anou plézir, é i va fé osi plézir o piblik rényoné, o piblik de l'océan Indien ki rogard anou konmsa. Super, ouais. Lé bon ? Moin sra la. Lé bon, alor, OK. Nou rotrouv la proshèn foi, alor. Oui. É, ou la poin in kontak, si na dé jan la bezoin aou pou animé dé soiré, diné dansan, par égzanp. Défoi, na dé shantèr ki vien dan dé diné dansan, dé soiré, mariaz konmsa. Poukoi pa invité in komik ki, le soir-la, an linstan de 5 ou 10 minit, konmsa, i amiz in ti kou tout le piblik ki lé la, in, i shanj in ti pé, non ? Mé bien sir, bin, si na la fèt, diné dansan, mèm in mariaz, mi donn mon niméro de téléfone. Voilà, donn in ti kou. 06 93 97 48 72. Voilà, OK. De tout fason, li ékri an dsou la, in. Bin, li ékri an dsou, voilà. Dakor, super, mèrsi, oui. Mazik, in. Voilà, OK. Voilà. Bin, nou rotrouv la proshèn foi. Dakor, pa de problèm. Mèrsi. Lé bon, alor, OK. Mèrsi bokou. Nou lété dan in émision i apèl Parole d'artiste é ou lé in artis, ou fé parti de sé zartis, dé komédien, dé komik, in, ki tou lé zour i fé an sort ke nou gard nout sourir, in, nou, le piblik. Mèrsi bokou. Mèrsi. Alé, nou rotrouv nou osi. Mèrsi, Kanal Austral. Dakor, nou rotrouv nou osi la semèn proshèn dan in nouvèl émision Parole d'artiste. Bin, toujour su Kanal Austral. Alé, à bientôt.